ទូលទានលៀងជាមួយនឹងព្រះអង្គនិងអ្នកមានាងនៅឋានឯកអរិយធទូតបារាំងសេះញីក្រុងញូដេលីក្នុងឆ្នាំ1906ហុកសប្រាំពេលនោះព្រះអង្គម្ចាស់និងអ្នកមានាងបានធ្វើអមន្ទនាចំពោះខ្ញុំនិងស្វាមីខ្ញុំឲ្យទៅទេសនារាជាណាចក្រខ្មែរនិងប្រាសាទអង្គរដែលជានិមិត្តរូបនៃភេតនភាពផ្នែកអរិយធម៌រវាងប្រទេសជាតិយើងទាំងពីរខ្ញុំសូមព្រះអង្គប្រទាន សូមអ្នកម្នាងអភ័យទោសដែលពុំបានបំពេញកិច្ចចំពោះការអញ្ជើញឪសពបរិសុទ្ធក្នុងរយៈវេលា3ឆ្នាំមុននេះព្រោះស្វាមីខ្ញុំលោកប្រឈួនដោយជារាពាធហើយក៏បានសោយទីវង្គត់ក្នុងឆ្នាំនោះទៅឥឡូវដោយកូនប្រុសខ្ញុំបានចប់នៅការរៀនសូត្រហើយអាចនឹងគ្រប់គ្រងពេញលក្ខណៈនៃបេតិកភណ្ឌនៃគ្រួសារខ្ញុំក៏មានលទ្ធភាពធ្វើដំណើរមកកាន់ប្រទេសនៃព្រៃយមិត្ត ខ្ញុំបានមកដល់ភ្នំពេញនៅថ្ងៃម្សិលមិញនេះនៅរាជធានីគេឲ្យព័ត៌មានមកខ្ញុំថាព្រះអង្គម្ចាស់ឈប់ធ្វើការនៅក្នុងកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទហើយហើយព្រះអង្គស្ដេចជាមកគង់នៅសៀមរាបដូច្នេះខ្ញុំសូមឡើងទៅសៀមរាបនាថ្ងៃនេះតាមរថយន្តដើម្បីបានថ្វាយបង្គំព្រះអង្គនឹងជួបអ្នកមានាងសូមព្រះអង្គនិងអ្នកមានាងកុំព្រួយនឹងខ្ញុំអ្វី សូមកុំសូមនៅចាំឯតំណាក់បានហើយសូមថ្វាយនឹងជូនសម្បត្តិនេះតាមផ្លូវអាកាសយានហើយសូមព្រះអង្គនិងអ្នកមានាងទទួលជាមួយនឹងសារនេះនៅមិត្តភាពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់នៃខ្ញុំមាយានៃរដ្ឋស្ពុតនា សូមមហារាណីទទួលកិរិយាកិច្ចអំពីខ្ញុំដែលអរព្រះគុណជាអណៃចំពោះសុជនភាយ៉ាងវៃយោសនៃព្រះអង្គបើខ្ញុំបានដឹងថាព្រះអង្គស្ដេចយាងទៅដល់ភ្នំពេញតាំងពីថ្ងៃម្សិលខ្ញុំច្បាស់ជាចុះទៅថ្វាយបង្គំនៅរាជធានីហើយសូមប្រទានទោសខ្ញុំស្មានថាព្រះអង្គគង់នៅភ្នំពេញហើយខ្ញុំបានជិះឡានពីបាងកកមកតាមបាត់ដំបងបច្ចុប្បន្នដឹងថាព្រះអង្គ គង់នៅសៀមរាបខ្ញុំច្បាស់ជាកាត់មកថ្វាយបង្គំតាមស៊ីសុផុនមហារាណីប្រទានព័ត៌មានចុងក្រោយនេះនាំមកខ្ញុំរឹងរិតតែមានសេចក្តីសោកស្ដាយយើងធ្វើអបរូតអបស្រួយអេផ្លូវថ្នល់នេះសូមព្រះអង្គម្ចាស់ស្ដេចយើងទៅក្នុងឡានខ្ញុំយើងនឹងសំណេះសំណាលតទៅទៀតខ្ញុំពុំបានយកសូហ្វឺមកតាមទេសូមមហារាណីមេត្តាអនុញ្ញាតខ្ញុំបើកឡាននាំផ្លូវស្ដេច ទៅកាន់សៀមរាបខ្ញុំសូមហែនៅក្នុងរថយន្តព្រះអង្គសូហ្វឺខ្ញុំនឹងបើកឡានតាមក្រោយជាកិត្តិយសធំណាស់ចំពោះខ្លួនខ្ញុំអរព្រះគុណជាទីបំផុត Thank you.
ដំណាក់នេះល្អប្រពៃណាស់ផ្ទះនេះជាសំណង់ទំនើបពុំមានតម្លៃផ្នែកសិល្បៈនិងប្រវត្តិសាស្ត្រដោយប្រាសាទនៃមហារាជរដ្ឋពូតនាទេ តាអ្នកនាងប្រអងសុខសប្បាយជាទេ សូមមហារាណីប្រទានទោស នាគ្រីនិងខ្ញុំ ទើបនឹងសម្រេចថាត្រូវផ្ដាច់សមៈសង្វាសរវាងគ្នានិងគ្នាសូមប្រទានទោសអរគុណណាស់នាងសូមនាង ฝ่ายบังคมมหารณีในรัชพุทธนาព្រះអង្គពុំមានប្រសកភាពល្អទេក្រោយដែលឡើងធ្វើអត្តាសេមីលីតានៅញូដេលីមកខ្ញុំបានទៅធ្វើមេបញ្ជាការសឹកនៅរតនគិរី២ឆ្នាំរួចពីរតនគិរី គឺជំងឺគ្រុនចាញ់ដែលតាមយាយីខ្ញុំរហូតដល់សពថ្ងៃអនុសាវរីឧត្តមមានជ័យគឺបាក់ជើងម្ខាងដោយឡានខ្ញុំបានលោតទៅលើក្របបែកគិតទៅព្រះអង្គប្រមាណឆ្នាំនេះក៏មានទុកវេទនាធំណាស់ដែរមូសេញើអេសូនអាន់តេសឡាមហាកានីសុងសាវី ទុកវេទនីអស់ទៅនេះហើយដែលជាបបប្រហែតបណ្ដាលឲ្យខ្ញុំលាចាកចេញពីកងទ័ពជាតិដោយសុំគេចូលការនិវត្តន៍ចំពោះការបំរើប្រទេសជាតិហើយជាពិសេសការស្លាប់រស់ខ្ញុំពុំរញរីទេតែខ្ញុំយល់ថាខ្ញុំមានករណីកិច្ចឲ្យកន្លែងទៅអូហ្វីសជាក្មេងៗគេមានផ្លូវឡើងមកកាន់តំណែងនៃពួកយើងចាស់ យ៉ាងទៀតសភាពទុនខ្សោយរបស់ខ្ញុំដែលខូចជាងមួយហើយច្រើនតែមានគ្រីសដេប៉ាលីឌីសមផងទៀតនាំមកខ្ញុំបំពេញពលិកម្មជួនជាតិជាទីហ៊ានពុំមានប្រសិទ្ធភាពទេខ្ញុំសូមអរព្រគុណមហារាណីដែលព្រះមេត្តាព្រមគង់នៅក្នុងគេហដ្ឋាននៃខ្ញុំទោះបីខ្ញុំអស់មានភារកិច្ចហើយក្តី តាមការពិតខ្ញុំជាមនុស្សចូលទៅក្នុងសន្ធិប្រកាសនៃជីវភាពក្រេពីស្គីដឡាវីទៅហើយដូច្នេះឌីហ្វរ៉ង់ស្ដាលនៃយើងជាឧបសគ្គមិនឲ្យមតិមហាជនគេចចាមរាមបានឡើយខ្ញុំក៏ពមែនក្មេងទេគឺចាស់ហើយដែរព្រោះមានកូនកំឡោះពេញនីតិភាពទៅហើយក្សត្រីមានរាជបុត្រពីកុមារណាខ្ញុំអរប្រគុណព្រះអង្គ ដែលប្រទានញៀងសុភីឲ្យមកកំដរខ្ញុំសុភីគេជាកូនចៅអ្នកសៀមរាបគឺខ្មែរអង្គរសុទ្ធសាតញៀងនេះច្បាស់ជាបានសប្បាយនឹងបំរើក្សត្រីដោយនៅទ្រាំជំងឺខ្ញុំយូរខែហើយគួរឲ្យគ្នាអបសុកណាស់ឥឡូវបានមហារាណីយើងមកហាក់ដូចជាមានពន្លឺព្រះអាទិត្យចូលមកក្នុងរូងថ្មដ៏ងងឹត ខ្ញុំអរគុណនាងណាខ្ញុំម្ចាស់មានសេចក្តីសប្បាយពន់ពេកដែលក្សត្រីព្រះអង្គទ្រង់ព្រះរាជទានបម្រើជាស្នំផ្ទាល់
ប្រាសាទនឹងវិហារ ban krep chen chu nơi ru chiet nei ariyatho inja ko pantae khmae che bangka nơi trong trie nang kbai kbou dai min lakana original na luc bernard rolier conservateur d'encore kot ban sosei attabot doy to te ni dai min chamnong cheung tha ce que le cambodge doit à l'inde question délicate qui a fait couler beaucoup d'encre entre les partisans de l'inde et les défenseurs non moins acharnés du Cambodge. Vaine querelle, problème mal posé. On ignorait alors à peu près tout des cultures pré-indiennes. On oubliait que la civilisation angkorienne a été précédée par 8 siècles d'histoire, au cours desquels les influences initiales, même très fortes, ont eu largement le temps de s'estomper. Que le Cambodge doive à l'Inde son existence en tant que nation, nul doute. Tout de même que la France est née de l'occupation romaine. Mais après cela, et pratiquement dans le même laps de temps, il parvint à sa maturité, comme la France carolingienne. Ceci n'exclut pas cela. L'expérience historique montre que les grandes civilisations sont celles-là même qui ont subi les influences les plus marquantes, puis se sont montrées capables d'en tirer leur substance propre. De l'Inde, le Cambodge a reçu, avec le sanskrit, la culture dont celui-ci était le véhicule, depuis les religions jusqu'aux techniques. Il a aussi bien emprunté à la Chine maintes innovations, voire même certaines idées. Et plus d'une fois, au cours de son histoire, nous le verrons subir d'autres courants ou se mettre à l'école de l'étranger, de Java en particulier. Avec cela, et en fonction de son milieu, de son génie, il développa une personnalité par bien des côtés unique. Est un cloaque, le réceptacle de toutes les impuretés. Celui qui sait considère la vie comme la lumière vacillante d'une petite lampe agitée par un vent violent et ne fait rien de ce qui ne doit pas être fait. Les sages doivent se hâter de sauver le trésor de la loi hors du corps en perdition, comme si celui-ci était une demeure en feu ou un navire coulant dans l'océan. S'élevant au-dessus de l'ignorance des mondes comme au-dessus des ténèbres de la saison pluvieuse, la loi du Bouddha brille comme la lune dans un ciel d'automne sur un monde purifié par ses soins. Ceux qui, même en pensée, écoutent sa voix qui purifie parce qu'elle enseigne le temps auquel doivent être accomplis les actes, ceux-là ont le bonheur d'aller au ciel. Celui qui ne s'efforce pas d'atteindre la délivrance céleste, celui-là est comme une hache qui va couper un jeune tronc. ដែលមាននៅចិត្តយើងនេះការនិទានដ៏អស្ចារ្យនេះផ្ដល់ដោយពាក្យចំនួនយ៉ាងតិច
Il souffrait des maladies de ses sujets plus que des siennes, car c'est la douleur publique qui fait la douleur des rois et non leur propre douleur. Bien que marchant en tête de la troupe des êtres d'élite, ce roi se fait solliciteur en pensant aux besoins de ses sujets. Plein d'une extrême sympathie pour le bien du monde, ce roi, de plus, exprime ce vœu. Tous les êtres qui sont plongés dans l'océan des existences, puissé-je les en tirer par la vertu de bonne œuvre. Bernard Grolier, Ban Sosetha, Jayavarman VII est la plus fascinante personnalité de l'histoire Khmer qui l'a marqué d'une empreinte ineffaçable. Il eut créé cette beauté unique, le Créateur se dit à lui-même. Si celui-ci doit être l'objet à qui l'on compare, quel autre pourrait être l'objet à comparer? Rien ne saurait être comparé à sa beauté, quand bien même elle aurait subi quelque atteinte, car même enveloppée par l'éclipse, la lune conserve les traits aimables de son visage. Dès qu'ils l'eurent aperçu, les jeunes hommes dirent « Vous pouvez vous fermer mes yeux, car cet être charmant ne sortira plus un instant de ma pensée. » Sa taille svelte, gracieuse, brillante, qui parfume les orients de la senteur des plus précieuses essences, que décore de belles et somptueuses parures, l'emporte par son éclat sur toute la beauté du dieu aux flèches fleuries, le dieu de l'amour, et réjouit la terre comme le croissant de la lune naissante. Attiré par la fleur de sa gloire, sur le fruit de la beauté du manguier de son corps, l'abeille de l'œil des hommes ne pouvait plus s'en détacher. អឺរ៉ុបគេអះអាងថាសមិទ្ធិដ៏សម្បើមទាំងឡាយពុំអាចកើតបានតែដោយសារបច្ចេកទេសទេគឺត្រូវមានសទ្ធានិងស្នេហាជាមូលដ្ឋានផងដែរទើបផុសឡើងកើតការនេះពិតណាស់ព្រះអង្គម្ចាស់នាងសភាពយកអសត់មកថ្វាយសោយ សំនៀងអត់ទោខ្ញុំជាមនុស្សភ្លេចភ្លាំងច្រើនណាស់ជាពិសេសចំពោះការទទួលទានថ្នាំសង្កូវមនុស្សនឹងថ្នាំសង្កូវរមែងតែខ្វះមិត្តភាពរវាងគ្នានឹងគ្នាតែការយឺតយ៉ាវរបស់ព្រះអង្គម្ចាស់ ជាទោះកំហុសរបស់ខ្ញុំទេនាងព្រោះខ្ញុំបានសូមព្រះអង្គទ្រង់ពន្យល់អំពីអរិយធម៌នៃអង្គរខ្ញុំម្ចាស់សូមព្រះក្សត្រាក្សត្រីទ្រង់ប្រទានទោសដោយពុំគួរហ៊ានមកគាល់នៅក្នុងទីនេះតែ
លោកជំទាវនៃអាយឥដ៉ំអំបាសាដឺប្រទេសអ៊ីនយ៉ាប្រចាំរាជាណាចក្រថៃឡង់បានទេលហ្វូនពីក្រុងតូទែលសៀមរាបមកព្រះដំណាក់តាមបិសាសួរថាតើមហារាណីទ្រង់ប្រទានគាល់បានទេអស្ចារណាស់មិត្តខ្ញុំគេមកពីបង្កកដល់គ្មានប្រាប់ខ្ញុំឲ្យបានដឹងជាមុនសោះ ម៉ាដាមម៉ូសេលសុភីអញ្ជើញមកក្នុងទីនាងនេះបានឬទេខ្ញុំម្ចាស់អស់ព្រះគុណជាទីបំផុតតែខ្ញុំម្ចាស់មានឡានផ្ទាល់ខ្លួននៃខ្ញុំម្ចាស់ហើយសូមនាងអញ្ជើញទៅកាន់រថយន្តនាងចុះ ស្រីនេះប្រហែលជាគ្រប់លក្ខណ៍មែនរាជការជាតិដោយបានឃើញខ្ញុំឈឺទរុនទរាគេក៏បង្គាប់ឲ្យនាងនេះដែលធ្វើការនៅអូពីតាលសៀមរាបមកថែទាំខ្ញុំបានសួរនាងថាហេតុអ្វីក៏បំប្រមានស្វាមីនាងនេះឆ្លើយថាស្នេហាតែវិជាពេទ្យនឹងការជួយសង្គ្រោះមនុស្សមានរោគាព្យាធិការនេះដូចជាពិតណាស់ព្រោះមានសាស្ត្រាចារ្យក្មេងស្រស់ គេចូលដណ្ដឹងពីខែមុននាងមិនព្រមទទួលពាក្យគេទេរីឯឪពុកម្ដាយនាងដែលជាអ្នកស្រែចំការគាត់ចង់ឲ្យនាងបានជាគូស្រករនឹងបងជីដូនមួយរបស់នាងគឺក្មួយបង្ការរបស់គាត់ដែលជាកសិករដែរខ្ញុំបានចង់ដៃប៉ារ៉ង់ជាស៊ីប៉ាស្យុងនៅត្រាក់តមួយឲ្យកសិករនោះតែនាងពុំព្រមធ្វើជាភរិយាគេទេ ខ្ញុំម្ចាស់អរប្រគុណទ្រង់ជាអណៃដែលប្រោះប្រទាននៃការជប់លៀងខ្ញុំម្ចាស់ចង់ធ្វើស្វីប្រី ឲ្យមិត្តមាយាដែលបានមកលេងនៅក្នុងប្រទេសព្រះអង្គស្អែកនេះឮថាត្រីជាថ្ងៃបុណ្យឯករាជ្យជាតិខ្មែរខ្ញុំម្ចាស់ចង់ទស្សនាពុនពេកណាស់នៅកម្មវិធីដ៏មហោឡារិករបស់យុវជនខ្មែរ Chợt tôi bên cho nhóm mình khuyên tì
ដូច្នេះខ្ញុំម្ចាស់សូមផ្ដាច់មហារណីពីព្រះអង្គម្ចាស់ហើយក្នុងរយៈ3ថ្ងៃនៃបុណ្យឯករាជ្យខ្មែរនៅភ្នំពេញខ្ញុំសូមក្សត្រីនិងលោកជំទាវអភ័យទោសដែលពុំអាចហែនឹងជូនទៅភ្នំពេញព្រោះខ្ញុំដើរចុះឡើងដោយពិបាកណាស់ព្រមទាំងមានគ្រីសដឹបាលីឌីសជាញឹកញាប់ផងលោកអាម៉ាសាដឺអ៊ីនយ៉ាននៅភ្នំពេញ C'est au confluent de ce fleuve aux quatre visages que les Khmers d'aujourd'hui ont choisi de bâtir leur nouvelle capitale. Aux grandes chaussées angkoriennes, ils ont substitué de larges avenues. Ils ont domestiqué les flots instables du fleuve. Ils ont jeté sur lui des ponts. Ils ont remblayé les terrains inondables. Ils ont comblé les marécages. Ils ont percé des boulevards. Partout, ils ont établi des jardins. De vastes perspectives, tracées à l'image de celles de leurs ancêtres, ordonnent à nouveau leur espace. Mais elles rayonnent à présent depuis le monument de leur indépendance, résurgence moderne de leur art antique. Et sur cette terre nouvelle qu'ils avaient pliée à leur volonté, ils ont édifié des temples consacrés aux nouveaux dieux du XXe siècle. L'art dramatique. L'enseignement. La danse classique. Mieux encore que le palais d'hier, le palais d'aujourd'hui retrouve les règles architecturales d'autrefois. Les façades monumentales, les cours intérieures, les larges escaliers, les longues galeries. Composent également le complexe sportif national où vont se dérouler les modernes jeux du stade. Mais ces lignes ultramodernes, cette harmonie d'un âge futur, se reflètent toujours, comme les tours d'Angkor Wat, dans les eaux tranquilles d'un bassin parsemé de fleurs de lotus. Comme la longue théorie des pèlerins jadis gravissait les pentes des nouveaux temples pour en prendre possession, aujourd'hui, la foule envahit les gradins et s'approprie le stade qui vient d'être érigé pour elle.
Dignes fils et filles d'un peuple de bâtisseurs, toute cette jeunesse élève de nouveaux et éphémères édifices de muscles et de chair à la gloire du sport. S'est perdu de la puissance et de l'ardeur qui animaient leurs lointains aïeux, et c'est sur cet air que se forge la personnalité du peuple khmer de demain. Thank you.
ខ្ញុំប្រញាប់ទៅគាត់លោកផងມັນគួរបងធ្វើខ្ញុំជីវិតយ៉ាងនេះសោះព្រះអង្គម្ចាស់លោកមានព្រះគុណធ្ងន់ណាស់លើខ្លួនបងនិងគ្រួសារបងបងពុំមានចេតនាធ្វើឲ្យខូចប្រយោជន៍លោកទេ តែលោកបានប្រទានត្រាក់ទ័រនេះមកបងដោយពុកម្ដាយអូនឯងបានក្រាបទូលលោកពីអតីតមុនថាគាត់សម្រេចផ្សំផ្គុំយើងទាំងពីរណាក្នុងខែក្តឹកនេះឯងឥឡូវជិតហួសខែក្តឹកទៅហើយអាពាហ៍ពិពាហ៍យើងនៅតែជាសមរម្យទៅទេតើបងត្រូវសងត្រាក់ទ័រនេះទៅព្រះអង្គវិញព្រះអង្គលោកមិនត្រូវការយកត្រាក់ទ័រនេះទៅវិញទេលោកប្រទានដាច់ហើយ Merci. Con pro lâu chất riêng à phi phi hai ba ba. Excusez-moi, madame. Chỉ kết tiêu đọc bông phô nát trong phố phô chân y thang tu ra bằng cung. Đã bram hà ra ní sạch dương mà căn tin ní. Ồ, con á. Mon chéri. Mon amour. As-tu pensé à ma position?
bon sông tốt ôn miền là tập hiệp chân châm bong ảy ruột nè khăn ông chi bộ phiếp đó từ lùm từ lì có bật mẹn hai ta bon sọc cơ phơm bà rõ nà để ruột đời xa xe chân châm ná ôn lúc liêng nơi ra lưu dì bà chăn bụng cát xa khăn ông xa phiếp dân ni mùi ni mùi khơi để bong ảo bật xe xa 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 ôn khơi xe đam mua rồi bỏ bong đằng kê mà đong tôi chỉ chư, ở lại bên chỉ bắt kilo chạp hái giang ní ta còn lại ní bên bờ tây mà hà ra ní tế tế sẽ phép là ơn á ta hãy nhắm bà rộng cái bà rộng mà chạy đến lúc ở ăn bờ tây bước nhóm chếp như rồi bỏ lâu mở bắn rối, bùm bà nhạp bà nhà lạc từ xìm riêng vinh, bài tay cho mà lên mọt xong ngân. Xa trái bàn telephone này, tớ xong cho bạp lộc hai tá. Giang tiết khăn xa ai ní, mà hà ra ní nâng sức đạch vớt tớ xìm riêng vinh. Mà dạ, bà hát chị em mua rớt dân nâng sức đạch mai đi hai. Men yang ni te khnyom skuan nu vlo angle france thailand de ke chong dang dang sat trai che chran hai roop chaom nang ayu robos ke lo hai te chieng pro om chas adik e nan miễn sợi ăn diêm nè rụng lọ chả nè bóng phùng đa khơi nè không bật tê dương tê bê lùn mùn sẽ là Maharani de Rajputana. Mon ex-mari et moi avions fait sa connaissance à New Delhi. Oh, elle vient probablement visiter notre pays en touriste. Je ne voudrais pas que tu fasses sa connaissance. Partons. Ni dương mà đo hai. Rẹp bơ bị chà. ថ្ងៃនេះនឹងឡើងទៅសៀមរាបវិញហើយហេតុអ្វីក៏ព្រះអង្គនៅប្រកាសយពលដោយខិតខំស្ដេចមកតាមខ្ញុំដល់ទីនេះដោយបានទទួលព័ត៌មានថាក្សត្រីគង់នៅកែបខ្ញុំចង់ស្ដេចយាងទៅទេសនាភូមិខ្ញុំមួយនៅអូឈើទាលដែលជាទីសុខុមល្អអាចសប្បាយប្រហារតីអរព្រគុណណា ខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោកជំទាវទៅកំសាន្តដែរ ខ្ញុំម្ចាស់សូមថ្វាយបង្គំលាទៅបង្កកវិញហើយ ប្តីខ្ញុំម្ចាស់ប្រច័ណ្ឌណាស់តែបាត់យូរក៏រករឿង
Je prends ta robe puisque la camarade t'attend. នាងតែមើលប៉ុនឯករាជនៅភ្នំពេញពិធីប៉ុនរបស់ខ្មែរសម័យថ្មីនេះល្អអស្ចារណាស់សុភាពជាខ្មែរអង្គរគេពុំសូវចូលចិត្តភ្នំពេញទេ
Madame, le prince a vécu dans une région impaludée et il présente les symptômes évidents de paludisme avec quelques accès de fièvre accompagnés de délire. À l'heure actuelle, ne vous inquiétez pas trop, même si les manifestations peuvent vous paraître graves, mais en l'espace de quelques jours, certainement, l'état général sera satisfaisant. Il suffira de quelques prescriptions très simples pour que tout s'arrange à bref délai. Je vous remercie, docteur. Votre rôle sera des plus simples, mademoiselle. Il se réduira à une banale surveillance. Vous prendrez la température, vous donnerez à boire. Aucune injection ne sera nécessaire. Vous ferez absorber quelques comprimés et vous verrez que demain matin, la température sera revenue à la normale. Vous pouvez vous fermer mes yeux, car cet être charmant ne sortira plus un instant de ma pensée. Thank you.
ខ្ញុំសូមថ្វាយពរព្រះអង្គឲ្យបានស្គាល់សេចក្តីសុខតទៅមុខទៀតខ្ញុំសូមប្រាថ្នាថាជាតិក្រោយឲ្យបានជួបគ្នាដោយកំពើប្រទះនឹងឧបសគ្គដ៏អកុសលចម្លែកដូចនៅក្នុងជាតិនេះ ជួបគ្នាដោយកំពើប្រទះនឹងឧបសគ្គដ៏អកុសលឡើយ